Bueno, en principio hacía años que no se presentaba un temporal de esta magnitud. Yo creo que esto ya van 12, 13 días de temporal y pinta para una semana o 10 días más, de acuerdo a los pronósticos. Esto la verdad que complica muchísimo la situación del productor, de la gente de campo. Dado que bueno, se estaba recolectando la cosecha de soja, de maíz en nuestra zona. Maíz se hizo bastante, ¿no? Ya. Por suerte, acá hay que diferenciar nuestra zona, donde se había cosechado casi un 90% de la superficie de maíz y un 60% aproximadamente, son cálculos estimativos nuestros, sí, ¿no? De la superficie de soja. Bueno, hasta ahora la cosecha pintaba muy bien, con rendimientos buenos, muy buenos, no lo que fueron el año pasado, que fueron excelentes. Los rendimientos del año pasado, la producción en la zona fue excelente. Este año por debajo, pero se puede decir que un año normal. Bueno, y todo esto, si bien estaba previsto... Usted nos decía la vez anterior que esto era muy factible que sucediera. Sí, estaba previsto el efecto niño, como ya se venía diciendo con anticipación, pero por suerte ese efecto niño nos dio un margen de tiempo en el mes de marzo, porque estaba pronosticado para marzo y abril mucha lluvia. Por suerte no fue tan así, dado que en el mes de marzo nos permitió casi 15 días de cosecha, lo que hizo que en nuestra zona, al tener la soja antes, porque se había sembrado antes o por los ciclos de madurez que son más cortos, que ya para el mes de marzo gran parte de la cosecha estaba para recolectar, y bueno, nos dio ese margen de 15 días donde por suerte se pudo juntar gran parte de la cosecha de nuestra zona. Pero te estoy hablando de la zona de Cañada de Gómez y zona de influencia. No así el resto del país, que en el resto del país viene todo muy complicado, dado que hoy se estima que a nivel nacional hay entre un 25 a un 30% de la superficie cosechada de soja. ¿Que se pueda perder? No, eso es lo que se recolectó. Lo que se recolectó hasta ahora, a diferencia de nuestra zona, que hablamos de un 60, eso me quiere decir. Exactamente. Dado que estamos en una zona que por fechas de siembra o por ciclos de madurez nos anticipamos un poco a la cosecha. Si nos vamos a zonas como Córdoba o zonas de Entre Ríos, donde se usan grupos de madurez distintos, fechas de siembra distintas, la cosecha viene un poco más retrasada. Bueno, eso hace que gran parte, digamos, hoy de la superficie de soja y de maíz a nivel nacional esté muy comprometida o complicada, ¿no? En lo que hace a nuestra zona específicamente, ¿se puede hablar de pérdidas, pero no en términos dramáticos, por lo que usted dice? De lo que queda por recolectar el 40% y en lo que queda del resto del país, yo creo que, a mi juicio, que a lo mejor no es el mismo de algún otro, yo creo que las pérdidas van a ser bastante considerables. Van a ser bastante importantes. Yo estimo pérdidas de un 20 a un 25% de producción cuando se pueda volver a cosechar, dado que, si bien son pronósticos, hasta ahora no tenemos nada seguro de cuándo pueden volver a entrar las máquinas, dado que esto necesitamos, si bien sale el sol, necesitamos un margen de 3 o 4 días para que sequen los pisos y para que se puedan efectuar las tareas, ¿no? Respecto a esto que usted nos dice, entendemos, y usted creo que recién hablando en privado lo corroboraba, el pronóstico extendido hasta ahora habla del día 23, el límite de lluvia. Sí, hasta ahora tenemos un pronóstico que habla hasta el día 23, pero como te dije, o sea, nada es seguro que después del 23 hacia adelante tengamos muchos días buenos, o sea, por ahí, según lo que vemos, hay días buenos de sol, hay días nublados, y bueno, todo eso puede seguir complicando la situación, ¿no? No solamente esto complica a nivel de menor producción o menor rendimiento, sino que hay un factor muy importante que está muy comprometido, que es la logística. Hoy por hoy, si uno anda, primero que no se puede andar por el campo porque los caminos están totalmente llenos de barros y
y bueno, la logística de recolección y de entrada de camiones a las chacras para poder juntar la producción, eso hoy está seriamente comprometido, lo que va a obligar a los productores, o sea, ni bien puedan entrar a cosechar, a meter en silos o hacer silobolsas. No va a quedar mucha opción, dado que va a ser difícil cargar en camiones. Va a ser muy difícil de cargar en camiones, dado que los caminos no solo de la zona esta, sino gran parte del país están muy complicados para transitar.